Santil Hu. Eb' li kaqsut-iq' re li yu'am. Jo'kan naxjolomi li qatzolb'al chiru li kutan a'in, qak'ehaq reetal a'in. Li Qaawa' Jesus ki'aatinak, kich'olob'ank chiru chixjunil li kutan a'an. Kiraatinaheb' k'iila sient chi poyanam chire li palaw aran Galilea. A'ut eb' li raatin a'in chanchan ajwi' naq toj yooko chirab'inkileb' anaqwan. Ut jo'kan naq chalen toj sa' li junelik yu'am. Naq ki'ewu, laj k'utunel kixb'oqeb' li xtzolom re naq te'xik junpak'al chik chire li palaw. Jo'kan naxye qe li hu Marcos 4:35. Li Qaawa' Jesus naxnaw tz'aqal naq ok chaq re chi wakliik jun xnimal ru kaqsut-iq' sa' xb'een li palaw. Ab'anan, kixyeeb' re li xtzolom yo'qeb', toonume'q junpak'al. Xb'aan naq li Qaawa' Jesus wan jun li k'aru aajel tz'aqal ru li naraj xk'utb'al chiruheb' li xtzolom jo' ajwi' chiqu anaqwan. Nink'oxla laa'in naq nakanaw chik anan k'aru kik'ulmank. Li esil a'in naqataw sa' li hu Marcos capítulo 4, versículo 35 toj sa' li versículo 41. Nakatinb'oq taawil jun sutaq chik. Li Qaawa' Jesús, chan li Santil Hu, wan chaq chi ixb'ej. Yo chi wark sa' xb'een xsok xjolom ut wankeb' sa' xyi jun xnimal ru kaqsut-iq' eb' li xtzolom. Qilaq li ke'xye li xtzolom li Qaawa' Jesús, ke'rajsi ut ke'xye re, At Tzolonel, ma maak'a' nakawaj wi' naq too'oso'q? Ut li Qaawa' Jesús kiwakli, kixq'us li kaqsut-iq' ut kich'anaak wi' chik chixjunil. K'a'ut naq k'ajo' leexiw? chan li Qaawa' Jesús reheb'. K'a'ut naq maak'a' eepaab'aal? K'aru naxk'ut a'in chiqu anaqwan? Li Qaawa' Jesús kikanaak chi warenaq. Jun chik, eb' li xtzolom li Qaawa' Jesús li yookeb' chi k'amok re li jukub' a'in moko ak'eb' ta, moko maak'a' ta xnawomeb' chirix jar wa tana xe'xk'ul ajwi' li kaqsut-iq' sa' xb'een li palaw, neke'xnaw chanru te'xkol rib'eb', k'aru te'xb'aanu. Wank aran laj Pedro, laj Santiago ut laj Juan. Naqanaw naq eb' a winq a'in k'aynaqeb' chi karib'k sa' li palaw a'in. Li naraj b'i' naxye naq a'aneb' neke'xnaw chixjunil chirix li palaw a'in. Ut jun chik, ka'ajwi' sa' li versículo a'in naqataw chirix li Qaawa' Jesús chi wark. A'an tana li xnimal ru ut li xkawil kaqsut-iq' li yookeb' chi xnumsinkil sa' li xyu'ameb' sa' tz'aqal li hoonal a'an naq li Qaawa' Jesús yoo chi wark. Ut jo'kan naq eb' li xtzolom ke'xye re, Ma maak'a' nokohaawaj wi'? Ma maak'a' nakawaj wi' naq too'oso'q? At was wiitz'in, jarub' sut naqaye re li Qaawa' Dios eb' li aatin a'in anaqwan? Naq nokonume' sa'eb' li raaxiik', sa'eb' li ch'a'ajkilal, naq naqak'oxla naq maak'a' chik li elk chi sa' chixjunileb' a'an, Mare nokoo'ilok sa' choxa ut naqaye ma yo put chaq chi wilb'al li Qaawa' Dios. Ma maak'a' put naraj wi' li k'aru yookin chi xk'ulb'al? Mare sa' xyi li rahilal, sa' xyi li raaxiik', naqawech' rix li xrahom li Qaawa' Dios chiqix. Wan naq naqak'oxla laa'o naq tento raj tooxkol sa' junpaat, sa' tz'aqal li hoonal naq naqaj laa'o. Ab'anan, jo' naq kixk'e chi ch'anaak li kaqsut-iq' sa' xb'een li palaw chiruheb' chaq li xtzolom najter, toj yo ajwi' chi qatenq'ankil anaqwan. Naxyal xq'e qakolb'al chiru chixjunileb' li rahilal li naqak'ul ut toj naru xb'aanunkil xninqaleb' ru sachb'ach'oolej cho'q qe. Li Qaawa' Dios wank junelik chiqak'atq naq laa'o nokoonume' sa'eb' li junjunq reheb' li ch'a'ajkilal malaj li kaqsut-iq' re li qayu'am. Ut jo' naq kixk'e li tuqtuukilal reheb' li xtzolom, naxyeechi'i ajwi' xk'eeb'al li tuqtuukilal qe anaqwan sa' xyi li qakaqsut-iq'. Chanru nakatchaq'b'en laa'at malaj chanru nakanumsi laakaqsut-iq' laa'at? Jultikaq aawe naq li Qaawa' Dios wank nach' aawik'in. A'an ink'a' nakoxkanab'. Eb' li xtzolom li Qaawa' Jesus Mare kisach ajwi' sa' xch'ooleb' naq li Qaawa' Jesus laj Kolonel, laj Yoob'tesinel re chixjunil wank sa' li xyanqeb'. Ink'a' taxaq taaqisi li qilob'aal rik'in li Qaawa' Dios, xb'aan naq a'an wank junelik sa' chixjunjunqaleb' li qarahilal. Li Dios chosob'tesinq aawe, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.